Wy begjinne hjoed ús útstjoering 3 kertier earder as oars, yn ferbân mei in streekrjocht ferslach fan de oankomst Sinteklaas en syn Swarte Piten yn Reduzum. En dan geane we no earst oer nei Reduzum, wêr't foar ús ferslachjouwer Hanneke van der Heij alles fan sekonde oant sekonde folgje sil. Hanneke, goeiemoarn, hoe is it dêr? Ja, goeiemoarn. No, it is no noch rêstich, kâld en oezemistich. Dus ja, we kinne de boat fan Sinteklaas amper oankommen sjen, Elke. Dus ik wit net oft er it wol fine kin. Miskien ferdwaalt er ek noch wol yn de mist. Ja, je witte it mar noait mei dit minne waar. En dat soe natuerlik net bêst wêze foar de bern yn Reduzum, hè? Nee, mar ik tink dat de skipper it wetter wol even ferkend hat wêr't er del moat. En it is fansels sa, hy sil ek wol no wat faker toeterje om merkber te litten dat se deroan komme, of net? No, miskien wol. Ja, ik wit it noch net. Ik sjoch noch gjin Swarte Piten, ik sjoch noch gjin berntsjes. Ja, in pear berntsjes binne yn de buert. Dus ja, we moatte even wat útwachte tot Sinteklaas hjir dadelijk komt. Hallo Sinteklaas! Ik sjoch Sinteklaas. Sjogge jim wol Pieten? Rop ris even, Piet! Piet! Noch in kear, bytsje lûder, Piet! Ik sjoch gjin Piet. Fuort Piet. Hy sjocht der goed út. Hy is tige goed trochkaam. Lekker oan de kast op Bravo lein. Sinteklaas, wolkom. Wy fine it hiel fijn dat jo hjir by ús yn Reduzum binne. Je ha ek in baas skipper by, Sjoko. It giet hartstikke glêd en we moatte hjir Sinteklaas. Ja, mar gau bekend. Sinteklaas, wolkom, sei ik al. Fijn dat jo fan hjir ek wer by ús yn Reduzum oankomme. Mar wy misse wat. Jo hawwe wolris altyd fan dy rare swarte mantsjes by je. En dy dûnsje, dy springe, dy sjonge, dy gek jeie. Wêr binne jo Pieten, Sinteklaas? Hjir wammelen my meastal twa Pieten yn Reduzum te kommen. En fan 'e moarn ek. Ik soe hjir aardich op tiid hinne, want ach, it wie ek wat mistich. En der stie yn myn boek, ik moast om 10:30 hjir Reduzum. Sinteklaas, ik hear wat, ik hear wat. Ja, ik hear ek wat. Hearre jim ek wat, jonges? Komt de plysje oan of sa? Sjoch, dêr! Swaailjochten! Wat is dit? Wat is dit? Wat gebeurt der? Dat wit ik ek net. Moat je sjen wat derút hinget, út de plysjeauto. Ach, hearkes, jo Piet! Dêr binne de Pieten dan. Jonges, rop noch even Piet! Hey Piet! Doe mar, Piet! Oh, dêr binne se al, gelokkich Sinteklaas. Ja, dit is prachtich moai, mar ik snap net hoe't se no yn dat plysjebuske komt. Dat is mear stout west, tink ik. Oh, dat kin ik my hast net foarstelle. Dizze Pieten dy't dy altyd mei nei Reduzum ha, dy binne noait stout. Dus even sjen, wat gebeurt der no? Even freegje, wêr binne se? Piet, hoe kin dit no? Rêstich, jonges, rêstich. Kalm, kalm, kalm. Wat bin ik bliid dat ik jim sjoch. No ja, wat der krekt gebeurd is, dat hear ik hast wol fan jim. Ik bin no yn ieder gefal bliid dat we hjir allegear wer mei syn trijen. Mar ik wit net wat it de bedoeling is, mar meastal is it sa dat ik mei dizze bern allegear in slach troch it doarp gean. Jo gean no mar moai nei de bern. De bern dy wachtsje op jo. De Pieten dy sille piperen útdiele. Jo jouwe se hantsjes en tekeningen foar jo makke. En dan gean jo moai yn in hiele grutte lúkse auto in slach troch de buorren. Jonges, dêr is Sinteklaas en de Pieten. We sille aanst in slach troch de buorren en dan kinne we op it seal mei Sinteklaas prate. Hartstikke moai dat it der wer is en hartstikke fijn dat de Pieten ek meikaam. Iris, do hast de hannen fol, sjoch ik wol. Kinst my net in hân jaan, hindert niks, hear. Even Sinterklaas met een hond. Dag Sinterklaas. Ja. ook bij Tafereel. Ja, in Harlingen. In Harlingen, Sinterklaas. Ja. Vorige week. Ja. Dêr binne we ek west. Ja. Sinteklaas hat it o sa drok. Ingrid. Hey! Hoi. Hoi. Krij ik wol hân fan dy? Pam. Dag Sinteklaas. Oh, de hân mei och, dan falle de pipernuten ek noch. Sorry. Rita. Ivo, je Sinteklaas in kerstje. Kijk eens. Hy stond hier van mij maken. Prachtich moai. Dy sil ik aanst even oan de Swarte Piten jaan, dan bewarje ik him, dan sil ik him thús even besjen. Pipernuten, menear Piet. Zwarte Piet, Sinterklaas een handje geven? Nee. Wel leuk, hoor. Kijk, ga bij zijn huidje kijken, bij zijn huidje. Ja, dat is wel leuk. Gaan we hier nou? Ja! No, dat is knap beteard, moat ik sizze. Ja? Ja, wy leinen wat oan alle kanten mei it skip. Dat wy binne, ha de measte wyn net hân. Oh, want ja, dat is weer wol in boatsje. Ja. Ja, dat is Siet allegear. wol wat yn noed oer jo, hear. Ja, dat kin ik wol begripe. Kin der sitte. Hjir foaryn. Dan achterom. Hoi. Oh, dat ik er nog net. Hey jongens, kom op. Loop even onopvallend door het beeld, hè, Piet, hè. Wat is dit hjir, jongen? Folgens my hale we Sinteklaas binnen, Piet. Jo binne wol lear west? Kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje, dank je Sinterklaasje. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje, dank je Sinterklaasje.